sabam ma banta haganupan, Bapa Inang, punguan na marpusok ni uhur. Alani acara pamasukonta ma inanta na hinaholongan ni uhurta on tu rumah-rumah ni. Jadi parlobei buka hita kebaktianta. Mandoding ma hita Haleluya nomor 200, na parlobei, mandoding Haleluya nomor 266, ayat 1 pakon 2. Dohot sian i, mambasa ayat harian. Na selanjutni tonggo panutup. Jadi buka hita ma kebaktianta. Mandoding ma hita Haleluya nomor 266, ayat 1 pakon 2. Sai hutuju hagoluhan na pasonang ahu. Dodingkon hita. Sai hutuju hagoluhan na pasonang ahu. Hugogohi laho tu surga ro ondos ahu. Hugogohi laho tu surga ro ondos ahu. Abat husimbili do hata on hudingat do. Abat husimbili do hata on hudingat do. Sai nunuti mamindahi hasonangan i. Sai nunuti mamindahi hasonangan i. Hutadingkon, hutundalhon na di pudi i. Martonggo hita. Tuhan Debata Jahowa, Tuhan bona pakon ujung ni goluh nami. Na tongtong do hanami martarima kasih, jana mangarapkon dear layak ampa idop ni uhurmu. Age pe Tuhan, bani panorang on, di bagas na marpusokan ni uhur do hanami, bani parujung goluh ni orang tua, inang hinaholongan ni uhur nami di rumah on. Alai marhite hatamu na sihol on do soban nami age hubani haganupan keluarga. Tenger do uhur nami Tuhan. Tuhan do na tongtong mambere gogo ronsi mangapul paruhuran nami. Dipuji ma goarmu. Bagas Jesus Kristus nami martonggo. Amin. Bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhanta. Hata ni Naibata na gabe pangapoh hubanta haganupan, age hubani nasiam haganupan keluarga. Tarlobi na laho mamungka horjanta bani minggu ni ari on. Dibuat hanami hubani Epesus bindu 6 ayat 10. Nini songon on. Ambah ni ai, lambin margogo ma nasiam di bagas Tuhan i, ampa di bagas gogo ni kuasa ni i. Sahali nari basahon hanami, Epesus bindu 6 ayat 10. Ambah ni ai, lambin margogo ma nasiam di bagas Tuhan i, ampa di bagas gogo ni kuasa ni i. Haganupan loloan na marpusokan ni uhur i jolo. Dihatahon hata ni Tuhan lambin margogo. Tongon, bani situasi pusokan uhur songon on, galek do paruhuranta. Galek do mamangke partondionta. Mase? Alani hamagoan inang. Sosok ibu yang dicintai, domma lam riap pe pakon hita di dunia on. Tontu hata ni Tuhan, bani hagalekon ni uhur, pingkiran, ulang sampe galek haporsayaon. parsadaan. Alani hatahon, lam margogo ma nasiam di bagas Tuhan i. Tangkup hita. Anggo mangajongkikhon pingkiranta, seng boi torsa. Anggo mangajamhon nongkan i haganupan pambotohta, lam anjai boi atur jala anjai boi. Alai on ma hata sipaingat na hubaen Tuhan Debata. Margogo di bagas Tuhan, ampa di bagas kuasana. Ase, bani bot ni ari on, ungkap hita ma lahoan ni horja domu hubani hita hajolmaon parsaurmatuaon ni orang tuanta on. Bapa inang hita haganupan. Marhitehon ni horja on, age pe horja, horja ni hajolmaon. Maningon boi do hita patundukhon uhur ampa pingkiranta tu bagas kuasa ni Tuhan Naibata. Dengan harapan Tuhan Naibata mangaturhon haganupan. Tuhan Naibata mangajari hita haganupan ase boi torsa horja ni parsaurmatuaon ni orang tuanta on das bani ari patar. Ase lang adong gunani mangajamhon gogohta, lang adong gunani mangajamhon pingkironta. Maka untuk itu, satukan hati, satukan pikiran, tetap rendah hati. Ase boi songon hata ni Tuhan on, margogo nasiam di bagas Tuhan ampa di bagas kuasana. Kita harus seperti itu, harus merendahkan hati kita, merendahkan diri kita di hadapan Tuhan. Pangindo hita Naibata mangajari haganupan. Ai do tandani halak Kristen. Ai do tandani halak na marhaporseaon. Uloskon hita haganupan hubani Tuhan Naibata. Biarlah Tuhan yang bekerja dan berotoritas bani haganupan horja on. Amin. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, tarima kasih. Dumang ondos hatamu in tonga-tonga nami di bani keluarga. Sai saut ma tongon hatamu in Tuhan. Gabe margogo ma tongon sidea di bagas Ham ro di bagas kuasamu. Kuasamu ma tongtong Tuhan, na totap mangajari sidea, ase boi tongon torsa jala biar mardalan horja on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Pamatong elek-elek nami Tuhan. Bagas goar ni Anakmu Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Riap ma hita martonggo songon tonggo na binilangkon ni Tuhan Jesus Tuhanta. Amang Bapa nami na di nagori atas, sai na mapansing ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma harosuh ni uhurmu na di tonga on songon na di nagori atas. Bere hami nasian sadari on marhite ari. Sasap hami dosa nami songon panasap nami bani dosa ni na songon na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham tu parlajoan. Palua Ham ma hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pargogoon, ampa hasangapon saleleng. Amin. Huria ni Tuhan, jalo hamu ma pasu-pasu bani Tuhan Debata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni ate ni Debata Bapa, ampa parsaoran rap pakon Tondi na Pansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amin. Acara selanjutnya dipadasa nami hubani tatangatur ni horjanta on. Terima kasih, Pak. Terima kasih ma hubani parhorja ni huria nami dengan pandita pakon jajaran nami. Dohot ma hata ni Tuhanta na gabe onjolan bani keluarga on di bagasan patorushonon acara adat di bagas kondisi jolo ni inang na haholongan ni uhurta on. Ya, jadi Bapa, parlobei hanami mangindo maaf hubani halak bapa dohot inang, age pe ijon ndang ijon ma pe inang. Sebenarnya 1000 dolok do hanami bapa, memang do hutonahkon 1000 dolok. Panogolan nasiam na ijai hape torgorita nia lang saut. Ibadaskon nami ijon bapa, ulang songon na etek uhur ni bapa. dohot botonami, non pe pambahenannami lang alani aha uhurnami, tapi ijon ma ipadas hanami Bapa di pangarantoan. Maksudnami mangindo maaf hanami atas kekurangannami di Bapa. On demban pamuhunan ma on. Iya. Kan ai di Quran. Iya. Apa pegang? Buat teman ini. Iya, bah. Iya. Jadi, age hubani nasiam tondong nami pe, tondong jabu nami Purba Pakpak, pakon tondong pamurus nami Purba Tambak, jongjong hita tondong nami, sai tonsok hita. Bona siap ujung debata. Tondong nami, iakui hanami do goran Simalungun do sada. Anggo adat ni Simalungun lobi do humbani sada. Alani ai bani pardalan ni acara na ipungkah hita bani panorang on, dohot bani sihol ni uhurta, sihol ni uhur nami bani panorang on ma namin dipamasuk hita janaja ni dainang on hu rumah na bayu. Alani ai lang tertutup kemungkinan anggo adat Simalungun banta misalna i Saribu Dolok, i Horisan, i Raya, i Pematang Siantar on, boi do marbeda-beda. Ijai alani ai disorahon uhur nami ma tondong nami. Bani panorang on sihol padason nami ma porsa hubani nasiam tondong nami. Jala salose holi nasiam marporsa, ujur nami nasiam, asa diporsai nasiam hanami panagoran pamoruon nasiam. Salose holi ai, baru dipamasuk hita ma inang on hu rumah na bayu i. Jadi, alani ai di uhur nami hubani nasiam boru, boan nasiam ujung peti jenazah. Iya, oke. Rapat bikin, Mas, rapat, rapat, rapat bikin, Mas. Rapat, rapat, langsung. Iya, iya, oke. Coba masih, masih, masih. Iya, jadi hubani nasiam tondong nami, tondong jabu Purba Pakpak. Bapak-bapak, inangku, inangku. On ma di nami hubani nasiam tondong nami, tondong nami sihol pamasukonta ma toras-toras na on hu rumah na bayu i. On ma di nami tondong nami, mangojur nasiam tondong nami, asa dear ma dipamasuk hita jenazah ni inang on hu rumah na bayu i. Songon on di nami tondong nami, horas ma tondong nami. Terima kasih. Terus mana? Terus mana lagi? Iya, jadi hubani nasiam tondong nami, tondong pamupus Purba Tambak. Tondong nami, on ma di nami hubani nasiam, dalan nami tondong nami mangojur nasiam, asa dear ma pamasuk hita jenazah ni inang on hu rumah na bayu i. Songon on di nami tondong nami, na boi sungkun hami nasiam tondong nami, tondong pamupus Purba Tambak. Horas ma tondong nami manjalo. Terima kasih tondong nami. Buka aja, buka aja. Ah, iya. Angkat tondong, buka aja. Iya. Terus mengalir, bawa sini lagi nanti. Udah terima sana, terus dari dua hari ke sini. Kembali ke sana, ambil lagi sini. Langsung ma tindih dari nasiam, tindih, tindih macam tadi. Iya, jadi cepat saja orang tua tahu. Iya. Hubani nasiam orang tua nami huta, orang tua nami huta. On ma di nami hubani nasiam, dalan nami mangarahkon mangojur nasiam. Asa rap ma hita pakon tondongta pamasukhon jenazah ni dainang on hu rumah na bayu i. Songon on di nami hubani nasiam orang tua nami huta, dalan nami mangojur nasiam, Mas molo terima kasih. Buka, Pak, buka, buka kini, buka. Iya. Udah, angkat lagi ini, angkat. Nami Purba Pakpak. Parboru nami, on ma na boi dibahen hanami rumah na bayu ni toras-toras nami, boru nasiam on. Atap na hurang hanami tondong nami, ajari tutu nasiam ma hanami, dipatuduhon hanami ma hubani nasiam tondong nami, asa diarami parasa tondong nami. Jadi, malas uhur, tongon ma dipasangat nasiam, simarmata margana hanami tondong nasiam Purba ijon, haganupan na lolo. Malas do tong uhur nami mangidah hormat nasiam bennami. Ijon hanami dohot sanina nami, Tambak Purba margana. Bagi malas ni uhur nami, ai ndang disangka hanami boi songon jenges ni niangan ni boru nami, boru nami on. Ai pe dipariksa hanami lobi. Adong do na hurang. Iya. Jangan paksa, Tulang. Uli ma di pudi ni ari, ai masih lagi pariksa hamba tok uli di holi ma. Iya, Tulang. Iya, iya. Jenges do tongon, adong na hurang. Iba ni sada ni uhur nasiam do mambahen songon on, panggiat do iba ni aha on, bulat ni uhur nasiam. Ai do Tulang, sada ni nami pakon bulat ni uhur nami do Tulang. Anggo songon i, hanami Tulang. Unang itarunan hanami pasotuk nasiam halani na dear. Na dear ma muna sadari on, dear ma torus. Ai ma tongon Tulang. Sada ma dear nasiam. Iya Tulang, iya Tulang. Langsung mau tinggal. Iya. Isi mana ari boloman nih. Kalian tempat diri dua-dua tarik, kami angkat itu. Isi mana ari? Isi mana ari? Zoe, tugasmu nanti tempat tidur. Angkat dulu tempat tidur tadi. Ini tadi juga siapa? Anggo porlu do, anggo do solot na i, pa siapa tahu do solot na i pamasuk, pamasuk ka solot na i, pamasuk ma solot na i. Pamasuk. Kepala. Masuk ke bawah. Iya. Rapikan dulu. Ya. Ai pe si Itong ko. Ya. Emang boleh siap tondong nami. Iya, tondong siapa? Parpodom ni. Ai do. Lang ma hatu batal ni ai. Iya. Angka parumaen i ibadaki. Parumaen na do ai, tugasna ibadaki. Ase telo. Hita ganupan Purba. Ulang beda-beda hoka. Tondong jabu di jabu do, tondong, ganupan na margoar tulang. Adong na adong hadir ijon, jabu ma hita. Sagala Purba. Puji. Dan kita Eda. Maroha nami ba, botomu, bapamu, inang, orang tuamu jong ganupan. Alani on ba, ibaen hanami ma ulos putih tu bam, tanda putih ni boru nami na paborhathon ham da eda da. Sehat-sehat ma ganup, itumpahi Tuhan haganup, sonai niombahmu, sonai hanami ganup, alani ma ijon ho ma hanami ganupan. Terima kasih ma. Jadi, ai manambai hata ni inang nami, kita stop. On ma mamungka, unang ndang adong na mas pasotu. Pantang, mamungka dohot manutup. Sadokah ijon tulang, unang adong ditangi tulang na marsutu. Ada sahata nami. Iya, baik. Mangkat putihmu da baya. Sai putih ma tongon uhurmu manungkun hanami da. Nah, jadi, apa tong ijon humbani ina? Ina, aduh. Ayo. Jadi, budaya adat do. Ulang marsahap ulos boto on, ia i masuk parsahapan do, marujung ngolu ni sian boli, lang ai. Budayanta do, adatta do, dipadas hata. Jadi, bamung boto. Domma sayur matua hamu. Domma ibaen sanina nami hatugarunggu kain putih na patandahon na dob sayur matua ma hamu hape. Anggo boaboa ni parsiantar hu Tigarunggu na molom ope hamu. Tapi dob das sidea ijon on ma dipatandahon sidea adat ni na mambaen kain putih. Songon hata ni nongkan putih do uhur ni sidea. Sonai dope hanami bapamu boto. Padas hanami do homa kain putih. Songon paruhur putih ni paruhuran nami bamu sadokah ni on do. Oke, na ipadas hanami marhite kain putih. Ase bamu boto. Sai ihasomani Tuhan haganupan pinomparmu. Sehat-sehat. Sonai do ro si hanami tuturmu, bapamu, botomu. Sehat-sehat ma hanami haganupan. Ibani pardalanan na itetkon hamu hanami. Tor songon pe baen hanami kain putih nami. Humbaen nami tulang. Tulang ni lae on pe. Bapa do hanami muse di jabu on. Tontimu ma na manjalo bagas leder. Ma tongon bah, martamba bahat orang tuam hanami kain putih, sai putih ma tongon. Sijaloon nami anjok tu atas, sonai age rasi ni on bah. Iya, ma tongon. Iya. Depan, depan, depan. Ase suru hita marpos atau dokter. Ini ibuan marpos. Pasang lagi ya. Jangan terbalik, jangan terbalik. Jadi, kepada siapa, teman nami, teman jabu. Kepada nami, kepada siapa, teman nami, dalam nami. Ase ipadas nami, boleh pos marpos, sama siapa, teman nami, kalau mau siapa, teman marpos. Mas mau berteriak. Mari kainnya. Itu rai. Ulang ragu-ragu. Mana kainnya? Ini apa? Tondong nami, tondong pamupus. Bertambah. Mari nami, tondong nami, nasiam dalan nami mangojur, ase dear ma nasiam tondong nami marporsa, tok ni nari homa. Dear hanami, diporsa nasiam tondong nami. Malas, Bos. Buka, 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 buka. Iya, dan tinggal mengambil tondong kita. Iya, jadi anggo na marsak on asal ma lobi marporsa tondong, tanggo sari do baen nasiam, tok ni nari ma. Dua biasana, dua do baen nasiam. Sada do baen nasiam. Ada susu. Sada do lang mahua, on ma holi upa hubo jolon, baen ma upa. Iya, boleh. Lang dua do. Sada do ini, Bah. Lang mahua. Lang mahua. Iya. Langsung ma, tarik ma masuk. Jadi ase mardalan. Siap, siap. Baen orang tua huta nami do kan. Tamsar, tamsar. Si Juni do kan. Iya. Tamsar. Iya. Ndang adong be, ndang adong be tentang. Ya, kamu porsa ni panogolan. Tapi au do lobi marporsa i baru marhaganupan. Iya, isi ma bos lah. Mama jolo. Lanjut nih. Juni. Mapa? Perdana. Porsa. Porsa. Sedih mana? Lang terjahit sampai belakang. Lokot. Lang boi buka. Iya. Ijon do ni. Silikon. Silikon. Ai ma. Dengan studio, dengan studio. Nanti dikancingin nanti. Penting pasang dulu, pasang dulu. Buat kancing pada di sana. Langsung nomor 2, Amri. Kep, kep. Boi, boi. Pak Laris. Ai ma. Asal ma lobi ganupan Sidalahi. Sudah selesai, bisa dirapin masing-masing. Sini ya, mau Pak Laris. Elvin. Kita mana siapa? Kita na ro ma ni jolo. Nasida lobi. Yang datang lah, datang kemari siapa perlu marporsa. Ama, Putra mana? Putra. Ama ka. Na adong dope hanjak tu dia. Dia pegang tulang. Tepung. Tapi pia. Ho, ho ma. Iba tepung. Halo, siapa? Ini, ngasih ini. Isi depe. Ini, ini. Boi, boi, boi. Siapa yang merasa anak-anak yang almarhum datang kepalanya di kepalanya? Lanjut, lanjut. Kalau sudah, apa? Lanjut. Nah, nah, jadi, kamu cucu. Cucunya. Ya, pas. On pe pahompu. Ini kan, ini, senari. Nah, dong. Ini, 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 ini. Ganupan kita mangkorja, ganupan. Elvin, Elvin. Porsa Elvin. Elvin, Elvin. Porsa. Ini kan cucu. Marga ma ho ka. Oh, marmata do cucu. Anak ni semua. Oh, sini. Oh. Nah, do ma. Iham kain ha. Jadi, malas uhur. Tor sahat do acara mambuka horja ni botoonami on, orang tua na sada on. Alani i, songon hata ni tulang nongkan, hata on, paling bagas kondisi. Lape na mamungka di pintu on. Anggo na tension, dipangan ma obat tensi, asa unang tension. Alani aha, bahat ma sipikirhonon, mulai sonari das manutup boto. Alani i, marhorja ma hita bani Tuhan, martonggo, Tuhan, terserah Engkau lah. Ajari kami Tuhan. Jadi hata ni tulang bukan nasihat. Domma ipadalan hita tu jabu-jabu i dengan tulus, dengan ikhlas, berarti gokhon hita ma ia tongon. Das hubani inganan ni parpudi. Holi ni adong holi na sihol bonon ni boto on. Holi ma ai, pasi-pasingatan nasiam, parbulan nami. Alani, lari da borhat. Ai ma hata ni tulang, holi hata on sitambaon dope, hubani acara. Sadari an nasiam, minar, santabi tongon boru nami bohi nasiam. Asa tarida, memang tutu si minar do botohon. Minar bohi nasiam da, unang marpirungut. Unang marpirungut, minar. Holi beres do ganup ibaen Tuhan, anggo marondos iba bani Tuhan. Hata on, hata sitambahan. Iya, marpudar holi, adong dope panorang ni. Iya, Tulang, iya, Tulang. Iya, biar ma i, pada sarami mo, biar waktu ni huta. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di punguanta, di botari on, di parmompoon ni dainang on, di na laho pamasuk tu ruma-rumana dainang on. Ro do sude gellengna, na sian Batam dohot sian desa na walu, jala huida hami sian huta. Las rohanami, sada do hamu laho paborhathon dainang on di sayur matua, naung dilehon Tuhanta umur na ganjang. Jala huida hami tondong jabu, tulang pamupus, naung pasahathon adat hombar tu parsayurmatuaon ni dainang on, las rohanami. Di sudena denggan lagu jala nunga dipodai hamuna, baik tondong jabu, baik tulang pamupus, molo tung adong angka na hurang lobi na saleleng on dipaninggalhon ni dainang on, asa tongtong hamuna pinompar ni dainang on marningot tulang pamupus, tondong jabu, naung songon i holong ni rohana tu dainang on. Laos songon i ma taripar tu hamuna pinompar. Asa tu joloan on marhite tamiang ni angka tondongta, hulahula, dapot angka na uli, dapot angka na denggan di angka parngoluonmuna pinompar ni dainang on. Sai dipargogoi hamu, diparbisuhi, di na laho paborhathon dainang on tu inganan paradianan parsatongkinan i, jala hamu pe ingkon lam tu sadana pinompar ni dainang on. Di angka hata na uli na denggan naung pinatolhas ni tondong jabu, tulang pamupus, asa jumpang songon na nidok ni natuatua: Harbangan ma dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Ampu hamu ma hata na uli, hata na denggan naung pinasahat ni tondongta, hulahulanta. Hot martonga ni jabu. Sahat-sahat ni tu solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat parmompoon ni dainang on di bot ni ari on. Luhutna lam hita jumalo parhorasan, jumalo panggabean. Sidok boti ma hami di suhut nami. Mauliate ma. Hubani sura ni uhurta, sura ni uhur nami, bagas panggabean, baenonta parmompoon ni dainang on tu ruma na uli jala ruma mardalan di bagas na dear. Tarima kasih ma hubani nasiam tondong nami, martulang sikuta. Kaluar ma di bagas parmompoon ni dainang on, mompo ma tongon na jenges, mompo ma na dear, hubani haganupan pinompar ni, haganupan keluarga na tinadingkon i. Di poda ni nasiam orang tua ni huta, mauliate ma orang tua ni huta, sahat ma hami. Tangkas do huida rohami di denggan basa ni orang tua ni huta. Ise ma au, pintor hudokkon do memang dipaboa tu orang tua ni huta i, jala dokkon hamu nasida, songon do boi nasida, manang piga-piga nasida tuson, asa dengganan ma di parmompoon i, hape dipasahat angka di koma HSG, tapanduan hamu na tua-tua ni huta, mauliate ma orang tua ni huta. Jala songon i do nang di pangidoan nami, dohot di pasahatonta, husungkun nasida, jam piga do tong raja dison, jam 7 do nasida, masih maboa-boa nang tu hulahulanta. Jadi, saonnari mauliate ma orang tua ni huta, mauliate ma, tarima kasih ma hubani nasiam tondong nami. Na di tondong nami, dear ma iangkup nami haganupan poda na sehat na pinadas nasiam tondong nami, songon i orang tua ni huta, hatahon nami ma songon hata ni orang tuanta na parlobei i, asa ro ma na raja Purba, jabu, haganupan angka poda, na pinalas nasiam tondong nami, ro pangkonoran tu nami huta, di armayaphon nami, hot ma tong jabu. Salas ma salas ma boti ni Tigaras, dung las hita acara parmopon ni dainang on, rumah na beu i, sai mamasumasu ma Tuhanta, das ma jala panggabean, das ma jala parhorasan. Ai ma di uhur nami tondong nami, halani ai, usuhi hita ma acaranta acara parmopon. Rumah, di bagas tonggo, tondong nami ma manutup acaranta, di bagas tonggo. Jadi, ima marpulsa, jadi hita pamasuk jabu-jabu i, pasada hita uhurta, mari kita berserah diri sama Tuhan, berdoa minta semua keselamatan, kesuksesan pekerjaan kita ini, jangan ada hambatan. Ibanta haganupan martonggo ma hita menurut keyakinanta masing-masing. Martonggo ma hita. O Tuhan Naibata, na marianan di surga. Tarima kasih Tuhan. Tongon marhorja do Ham di tonga-tonga nami. Marhitehon Tondi na pansingMu ro tu diri nami masing-masing. Malas uhur nami Tuhan, na gabe pusok mamingkiri parlao ni orang tua nami on, alani marpisah ma daging nami. Tapi pos do uhur nami Tuhan, tondi nami dohot tondi nami on masih diingatan. Songon i ma horja nami Tuhan, on ma mamungka das hubani mangujungi. Holong ma Ham Tuhan. Hasomani Ham ma hanami marhite TondiMu na pansing i. Unang ro tondi na parsegahon. Padaohon Ham ma tahi-tahi ni sibolis. Tuhan, mangelek hanami Bamu. Di atas ni ai pardosa na banggal do hanami. Holong ma Ham, sasak Ham ma dosa nami in. Asa talup hanami ro manjalo pasu-pasuMu. Di bagas Jesus Kristus, Sipalua hanami, balusi Ham ma tonggo elek nami. Amen. Amen. Ya, hot.